morning, Nkubi. How you dey? Good morning, Lolo. You know, a man that is a good administrator of his home is supposed to know where respect lies. I know we don dey shout well well for this house. And you need to put order back into your house if you want to continue to move forward in the future. Your women no suppose dey at loggerhead. This favoritism wey you dey publicly show, e dey scatter things pass as you know am. And you know say if somebody like you go South Africa, I hope say you go fit come back. To be a man is not a day's job. Oh, na Sing for me, sing for me, sing for me. You are a man. Thank you. Honorable, you are a man. Thank you. You are a strong man. Thank you very much. Oh. You are the man of the people. Thank you. Bless I respect the fact that you dey bring your house together. Oh. I respect the fact that you know who be number one from number two. Thank you, thank you, thank you. So I appreciate you, Honorable. Thank you very much. And I welcome you today, come this show. Thank you very much. Because I don dey wait for you to come. Thank you very much. Because I know say na you, when you talk, people dey listen. No, don't go far. Let me just give you. I don dey play. Na your type. Meanwhile, make we talk about something wey dey important, jare. Abeg, talk it. They say Oga Jonah fire IG. That is the. Na he don fire IGP, put it Solomon now. Wetin be the reason why he fire am? Na because he has a, like you. Say it. You wanted to say. I no talk o. I say he has a bad. Because you, they have put your head where sun no dey shine. Listen, and dem dey control you, dey steer you like say you dey drive trailer. Why dem be successful man? They talk There is a woman. Thank you. Right. In fact, let me reserve. I will just keep Thank you. piling up those beautiful things you dey take cherish me. I will keep am because as I dey comot, I dey carry am comot. Thank you. Meanwhile, they talk say, man, na because of election no too go well. Some will talk say na first lady. Ekiti. Ekiti, you know, all those kind things. But come dey talk say, ah, anyway, na Oga Jonah get reason. Na him appoint am in the first time. Na in the first place. Na him get the right to comot am. Na him know the reason why he comot am. You no need to probably give Nigerians the reason. Say, na because of this I comot am. He don do him own work. So make we just move on. Back to you, jare. Thank you. So what were you saying? Because there are people that are just out to ruin somebody's life. Honorable, the thing be say, People, they know themselves. Since yesterday, I no dey feel too well. I get catarrh, I get cough. Hey. And right now, as I just be like this, so all of us dey cough. Cough is general. Your cough is not original. Your cough is not original. You are forcing the cough. Just be natural with yourself. Let me feel your cough, The only hospital where I fit go na for inside Dubai, and I just need, like, you know, now, please. Dubai, Dubai is on his way. Don't worry. Dubai, yeah, here comes Uwi. To be a man is not a day's job. The God that Na so e be, no matter. Sing it, sing it once more. To be a man. Level. To be a man is not a day's job. Hey, na so e be. Jealousy, jealousy. Look, look, let me even give you. Jealousy, jealousy. Everything. Let them beat themselves up. Yes. Let them keep talking. I don't care. A man has a choice to I will serve you all my life. I will never put my hand in anything that is ungodly. All the people flying about. All the curse and the swear and every bad thing that has been coming out from your mouth, you call on me. Say it. Please, producer, I'm ready to go. When the head is off. I'm ready to go so that I can go back to the mountain. I know where my God fights from. Jealousy. That is what it is. Is the root of hatred. Yes. Na hatred abi evil? And all of them join. Join, join. Abeg, make we go do sport, jare, make dem stop to dey shout for here. Me, I don comot. Make I even comot from. Honorable, so let us Dubai. Anything you like. Dubai.